parish Diocese of Rwenzori Ejeni Chegegwa district mukama yamutuma kwija kubaganaho nito kigambo cy'izoberi kandi nyisiga ngo ntiza kwiso mugisha iboneta program yangi amsimanda ntiza tumwakire kandi tugumizemo na n'ikigambo cy'izoberi Reverend Wakushemera yabare ubushemwe Kereya mukama witasimu mukama simu munonga yabare no kwija mwebare no kumushabira kugira urugendo rungi amina numanyo urugendo no ringwa njure gwire mpanda teyorobi konkara hanga nyibembere yandetaje nisimo mukama w'ejo kamasi nikushabangu oreba mukamera kurungi otutwara umushara nabanyuma twaheza kurwo umushara tuzomu kigambo cy'izobere abo kutureboko kabakora TV West mureke twecureze tushabe mukama nisitwara umugishogu okongera kusima omukasheshaka ito tukora gwashesha turi abahurire kandi mukama ubutukureba watukora ikituri orho koko waruko na mukama nembabazi zawe ntusimira rahanga buryo mwaharire buryo muhiyimukira abakero maramzo abakwetebekana kuzayo mukama bone tubakusimira mbone yikereze arkwera iyo basegunye bembera umurugendo rwona kwija kwereza ikigambo cyawe yikereza mbase kora umurumogo nje cyamana gatarga burisho kandi kiso mugishabona abarampura n'amatugabo kandi bakandi banamisho gabo ntangu kisi na TV West umugisha umuri yo Kristo mukama witu amina yabare mnango wishemwe kandi of course tari kushisha bwire natuza aha kigambo cy'izobere kama witasimwe nyongera kutwara umugishogo wishemwe Kereya kusimira orhanga nanyo korangu nakurebaho kandi uruhuryo hurire n'imirimo y'umukora no buherezo umukora tubusimira mukama izoberi ikigambo kitwaza kubaganaho tuzakwebemberwa theme yitu ya province ya Uganda yari kugira ngo okwicereza omazima g'ikigambo cya Ruhanga icyo kuhindura hasa tuza kushoma umbarejo Paulo yahandikira abaroma ishuri 12 asitansiyo n'umushorgo bwo kubanza nagira ati nahabwe cyo bishemwe nimbeshengereza abwe mbabaza Ruhanga kumuhaye mbiri yanyu kube bitambo bihurire ebirukwera kandi birukusimwa Ruhanga nuko kwereza kwanyu okumushimire kumuha kandi mutashanisubwa nabo businjobu kureka muhindure basya abo garwa busya umbiteka teko byanyu mubone kumanyake ebiruhanga akunda okubira birungi ebirukusimwa kandi bishyikira buzima cyumwahura ikigambo cya Ruhanga munkirize nyongere simera Ruhanga kushanganya yo pisoni eshaheji ninyende kwemera katutu kuburengeri ya Ruhanga bishemwe n'amazuma kigambo ekinyo kimpamya kandi kimpereza amani kinyusiye hindigire Paulo kagamba kuhindura manya ngunga hindura bishemwe abo kukimanya abitwashomere kumurwanya ngo primary school izina imwe abe munyeta ngumutemu abitwashomere kumwe Cleveland High School ambara kurga asini ya 1 paka A level nabwo kandi umutemu mutezi wacweza umukuru orukufumure bitimba arukurara mu kijungu nareba za filmu atakurgayo ampira konka kureba ngo hati ninye mwahure orukubure kigambo cya Ruhanga bishemwe kigambo cya Ruhanga ndikindura haleluya ngwe Paulo yatwaditira nagira ngo nahagwe cyo bishemwe nimbeshengereza abishemwe muhura kagambo ako nimbeshengereza Paulo akata kwandika ngo Paulo nararigambe bigambwe ngo Paulo wenka akari inspired by the Holy Spirit omwoyo arkwera babe namukozesa bwe no babe natugambira na Ruhanga ikigambo kweshengerezo mazumu muri nyankore nosha omuntu omuganda kandi ze ko mukarti y'abaganda nanguna karti yito yatoro omuntu kuza kweshengereza mutayo nasimba amaju amweshengereza hato no shotora Ruhanga kasimbira amaju nakozesa mwiro Paulo okweshengereza iwo muntu uranga ko kweshengereza ngo bwenu nimbeshengereza bishemwe ahabwe mbabaza Ruhanga kumuhaye mbiri yanyu haleluya ngo natweshengereza bishemwe ati ko kuba no shumwe mudagamwe nkuru
nyoha kweshengereza nitaho ekeberagiro eshura eje ya munano rw'ikumi na mushanju we Musa nagambira abana b'Isirayeli nabagira ati oyerinde otarigira reka kushomereye ekeberagiro eshura ya munano rw'ikumi na mushanju Musa nagambira abana b'Isirayeli nabagira ati oyerinde otarigira umutima gwawe oti obushobozi bwanje n'amahane ganje nibyo bimpisize obutungi obunyine. Haleluya. Paulo natweshengereza Musa nawe nayishengereza abana b'Isirayeli ariko ati mwerinde umutima gwawe omumagezi gawo mbitekateko byotarigira ngo obushobozi bw'oyine amana goyine obwenje bw'oyine nibwo bwakwisize ebintu byotungire ningezo kugamba ki Paulo yana tugambira ko okutweshengereza umumbabazi arahanga ngo uteyembiri yitwe bitambwe bikurire ebikwera kandi ebikusimwa ruhanga ngo nko kwereza kwanyu kumushimire kumuha mazima ko naba natugamba ngo twerinde iworyoko Paulo yana tugambira echo yana gamba mbirugwo kwayo mukama tagamba mbirugwo ngo kureba namanyisa nebyo basize kukoze so mbirugwo wawe okoze isombero gorango guyakwire iwajire buwakora ati byona nagamba umbirugwitu nebitkoze isembiri yitu byona tubeherezeyo bibe bitambwe bishemira mukama hati kankubuza iwe obuhikasande okashita musiti njurumu yawe okana ubwishika kuzo mu matungo gawe nangwa bamwete bakushora no shanga no wishika kuzo mu rutoke nguyaza kurambura urutoke rwe abakozi ngo kubakozire obyete byawe ugira ngo ukabyehereza bishinogira ngo abakora bakabura kubitunga wishemwe bikaba bita. Paulo yanagambira ko yerinda nakweshengereza ngo heyo umburugwa kube kitambo cyurira ruhanga haza tekirukungumya Paulo we nuwo urukutweshengereza wagarukombi yakoze urwentumwa ishore ya mushanjwa no shanga bakutera Stefano amabare Paulo akaringirida umbembatera Stefano amabare hati waza wagumiza mushure ya mwenda orebo khinduka kwa Paulo. Haleluya. Orebo khinduka kwa Paulo atogo Paulo owabire na Rwanda sekanisa na tere ntumwa amabare najya tuno bakagwaha nakora ekiko nabembezi ngo baze kwata bari ya Damasco nuwariye nakweshengereza tubishemwe binakozere kabikora natete buri korara haga ate binakozere nabukoze sakajanja nuwariye nakweshengereza ngo iwo ryoko yerinde kandi kigambira wishemwe uyerinde ninkweshengereza umburugwayo ugwawe nabyona obeyo ukora mukama tujya tuza amushororo ngo gwa kabiri atugira kandi mutashanisubwa nabo businjobo akantu kangabaza gantegarisa kora mutashanisubwa nabo businjobo nahibuza ashitashanisubwa nabo businjobo narote shaniriza nabo businjobo hati namanyisa cyo businjobo barubata hati banzo za cyaro cyawe nango zakatauna antukunda kwimbise tauna turgata unuzambara za cyaro cyawe orabo businjobo kubari omushija nyeneka ni muko mukasheshe abana babandi nubazayishomero nabarabo bakuzayishomero wari kuzahabara omwazi yo bambarga habara yana rgabara bari anu barga yishomero we nagaruko mukayi abe bari yabashitami obusinjobo abana babishiki abana babasigazi abaryo kwa amashomero twatwine teacher witwaha Cleveland High School owishemwe tuto agagira ikigambo cy'abatugambira atubana banje nabeshengereza muhamera hakushoma akire karyo ebe mukureba ngo mpira atito by then nyonga impaja Liverpool nkanda ba Steven Gerrard Michael Owen agatugambira taba mukureba imwe base n'abatiero Henry atenvenda kwija kurgaho mwako bwire go kurgo mu ishomero mutakine pocket money yo kutwara mu kibanda kuro mpira haze habazana bo kubakira n'Uburundi oshanje tine capacity yo kutunga na 10 rwo kuza kureba mpira atubwe no concentrating akushoma
abazana babo bariyo ruhanga bo kuza kureba ruhanga n'abatebekanisa no bareba obusinjobu obukwemera kugira ngo umushija ashobora umushija umukazi ashobora umukazi ngo yerindo tashanisubwa nabwo nko wishemwe nimanyiso mu Kristayo umuntu yiciriza Kristo obusinjobu umushija kuyimuka na nyineka okashanga kubaza kubyama tubakashabaga kureka mbamanza batongana barwana iyo mwana wo ryo mukankeje oyerindo tashanisubwa n'abazire nkabo eje mitwari zejo haza achigumiza mwagirati wazo matware umugwa agwa kabirogungu kureka muhindurwe basya kureko hindurwe musya ohure kigambo cyaranga amazima g'ikigambo cyaranga naga kuhindura musya haleluya no hinduka busya kungamba kigambo kuhinduka busya yagumizamu akugira ati ohindurwe busya muhindura basi ahagwo kugarwa obusya ombeteka tiko byanyu nani ngambo kugarwa obusya nimbasa umujungu naketa transformation umuntu kuhinduka hati piso no abirayi nizi no mutemu hati banywana banje tima kware nande banka mwana wanje Edmund hatu nama ikindi gamba omutemu hati no mwahure uko niko kuhinduka busya bwene uko wakoreba echugugu echo kureba echugugu kubugana echugugu mbuto bwacho echikweta katapara okijo kabugana the real butterfly bakakugambira ngo echikargomu no yanga no joto no nkwa kushanga umurogo wacharo obatwemba tate ko ngunaroga hatu uyu mwaka kumbugana wishemwe mukama wita simwe izina y'uburogo kargaho azo izina ryo bwishemwe uko nuko kuhinduka haleluya Paulo kwara kutugambiraho ngutindwe basya bwena bishemwe nimbendeza okugira ngo utinduke ubure kigambo cyarahanga cyo rahure burizoba nico kuhindura n'ikindureka yawe omukazi ube nashora hera ino busasi azimbira amatama ashora hera shemerirwe barengo no mukazi wanangana washemerirwe uko nuko kuhinduka iyo mushije ube notaho mukayawe shaha mukaga gociro shaha mushanje gociro shaha mwenda gociro abana bamwe tubakumanya baracye kwetana angu uhinduke bazuje toresha 12 notaho mukayawe agwa mukavuye ko bano ndakora shaha eze shaha zayongera yiguru umushahi 12 shaha mwenda ze mwihangwe umazuma no gikora emukagwe mirungi uko nuko kuhindurwe kigambo cyaranga kuturugambaho umwaka wo nkekanisa ya Uganda gwe nimbeshengereza mureke kigambo cyaranga kitindura mukashishaka hasa abishebe kutwanta kigamba mu cyete cyo kuzanazana konka Yesu yatugambira je umungire cyandikirwe Yohana ishuri 10 umushoro ngo 10 ngo munyanzu gwa stane takuretwa kindu mukayawe takuretwa kindu makagawe takuretwa kindu ayimino omagara gawe takuretwa kindu mbana bawe nareto kwibeka yawe obushera kagwiba areto kubucwekereza nangu no kubwita nabwita abwiyaho nicyo tworeto munyanzu gwa stane unkonka kukwitereza Yesu hatuwe Yesu akuhereza amagara agijiro businje amagara gije kandi agakwaminje munonga uhureka yawe n'amagara haleluya kama wita simu bwene butashanisubwa time dakika ezinyine yenda kwecho kurebera ho echo mudakika nk'itano akaruho aba amakabiri ngari yacyaro cumwe aza amakabiri ago gazara abana bazarana bakundana nizagamba abana bombi omwe bakamweta urukundo nato arabo kweta amazina ago reka ngatu mu rujungu omwe bakamweta Ravu omwe bamweta Ravdi hata Ravdi no nduza kutwara nko original ijuka Paulo natama mustashanisubwa narstakopa then Ravu nuwe photocopy nyenda kwecho kurebero cha original na photocopy ngokora wakwata original waji photocopy ngam photocopy nubani byenda kushana konka photocopy nesigara photocopy omuntu agira mangu ni photocopy hati abana bakurano bakora ebintu ori Ravu
nakunda ravudi hato naguma ravudi byakora ravu nabakopa ebya ravudi bwene biri original ebya ravu biri duplicate nari bir photocopy hati umurundu byagura bityo abazira baravu bakiza kumuhana abaravu bajya ngo no nedembe ry'umwana ubwo n'ubusinge bw'umwana n'ubugabe bwota mukwata bwe ni cyakora kityo kugira ngo ravudi wakakora ebiryo original akore biriyo umurundu gumwe bazamizi ndukuca bugufu ko bashyira amizi ubwira bakabatwara enyungu narebishari narimo mutayisamizi byone naroburobo ko bashyira amizi batahamizi nkabana bakuzana atravudi yakwatamiza garavu yagata basheka ravudi yagakwatamizi yagatamo bayikora bata uko banzo wa ravudi ubona kuzo wa ravu hati kubashira muka wa ravudi ubuzirishanke mwene shiceka zo mwabazi amizi bagata haramazi bagagareka bahari hati ravu aboja ngo akakunda kompa ravudi hati no kubatira miza kubatura ko bazaganira hati nyaravu wanje ayakira miza ga ravudi agashesha gata rera sheka abazire bashobora ogumwana yatayihurwa ki ngo nogu nico yakora yizuba nanje nico nakopa nogu amugira tubweme nyo kunagata niwo tahamizi ganje zigeze bashayibirize cyo izuba rwo mu 5 km hati aho fumu y'abanyankore no kwizera ngo ubwenge buki n'ubusiye bigire ravu yashuma bagumza mbashoma kumwe ravu yaguma nakopa ravudi hati bahika umurundo gumwe ndukumaririza baheza university Oria GPA kware yireyo ravudi kware yireyo nka 4.9 first class ogu yayo 4.8 bwenu bona ba 8.9 babarangu nabo bwenje bayapply ngomurumo company mwenka TV West station kuko basa ku advertising abo mirumo kuba istre babeta interview kuba istre yahabanze yo ravudi original hatu bambuze kibuze cyo kubanza ninjeze okora siyo cyo banza kikanshijira ngo Tanzania katunga yari independence ekibaburize ravudi yagira ati ekeshe kwa ne kitungoro ku Rwanda nkaga konka abo bizubo bitari mwe namwe byabiremu ekagitungoro ku Rwanda nkaga nagumo echa kabiri ngo okazarwa ryari nico ngo wayebembire Tanzania kutunga independence akabaryo ati bakabari yabashija binji bona bakatamwa mani konka mwari mu Julius Nyerere ya imajinga nuwayebembira abandi mukutamwa mani echa kashatu ngwitaro ngunubo innocent bambuza ngo o innocent omushaho yawo tawo innocent yabagira to umwe nimba nzine umwe mbantazine nke byahati hati yashora uwarava kategeriza hariya watana kopa ategeze ravudi kuyatahira mu yambuza ravudi yamugira kamba basakubuze buzo butakushana nebyanje wishemwe ati uwe impa answer yatahamu kuyashiremo umushayine first class degree bambuze kibuze cyo kubanza ngo wishemwe bishoka zarwa ryari hati nkanshe kwaninza rwo ku Rwanda nkaga konkagwe inshonge zitari zumwe na zumwe naza rwo ku Rwanda nkaga nagubi bambuze cya kabiri ngo shono nci cyabire cya kabiri ngo abashije binji bona bakagezaho konka mwari mu Julius Nyerere yabano yaba the best ariye nakopa Echakshatu nkonga mushijo ino buongo bakagwiri bakaba confused nkonga mushijo ino buongo ato mwe nimba mbwine omwe mbantawine numuhoro kopi mwe bokopa wakopa kopesto bwenje message yindu kusigera becori oreke kuba kwenda kube cyananka arahangayine iki yakwangire ngobe obe nico wawe mukama witu abampero mugisha katukusime umunyambabazi ahabwe bigambo bitwabasa kubagana isoberi TV West ikigambo cyo kutugambira ngo tubase kuhindurwa tube basiya bwene mukama ni nkweshingereza ikigambo iki reka kijuru cyakwataho
okuwo cyumuhiso umugisha base kuhindurwa ko mukaye nangu no mubikorwa byatwire nakora abase kugira ngo kuyahindurwaho haza mukama ntwija kwaga umugisha nk'abantu bawe twahereze imbere yitu tukakora nangu nebisitunje byone tukakora izina yondije kusima umuyiguru no munsi nangu no makagito no mitima yitu umuryo gwo Kristo Yesu mukama witu. Yebale mnonga Reverend kandi twasime imbabazi iyo watambira nitwe icweka cyinjiri ningashi icweka cy'icyo kigambo cyerizo mukama ni mukuru Reverend yayigisa kurunje mnonga kunko of course twabirende muhobwire bwinji kunka shuware hine twapikingamo kandi nyisigango niwe kwere wabo rinito kai twatanikira hine change cyuho munje yitu izobere ubundi washanga Reverend nahendera twaciho mbaroma umutogwa gure gwikomini ibiri mshorero twashoma go kubanza no gwa kabiri so you can go back oyishomere home porampora kandi ko ruko bano cyishomera mpora at least you pick a leaf ikigambo cyarahanga kikwetaga kushoma nke charane like urukushoma speed ko rukushoma ikigamba hakindi at least nogire cyo wapikingamo mukamba numero njyewe nita program ya Msimanta kandi of course ntukukunda twendeza je twendeza rahanga twendeze kwikiriza Isa kategeka magaragawe wabutaka muntirize ahabo kubane cikuru wabo umwino magaragawe umwino mbyawe umwino mkayawe umwino business yawe umwino nano mberere bawe ni cikuru mnonga ko kumutiriza akazo mkayawe program ni ya Msimanta tukwinire bingi twine ubujurize no bukura hamagaragaba bikirize Yesu mujunu w'amagaragabo kwariko bariyahana jurize na mukama wa Yesu Kristo iwori yo no tureba at least hine cyo kupikinga wabotaka mwikirize waribo kwari kumugambaho na asima mnonga Reverend yanara kutwaho katso bujurize konko bwire twabtunga next time we invite him aje tuhereza bujurize ni cikuru mnonga ahabo kubano ureba rahanga hakwihirana na hakutire ureba ngushuware kuratarabire mukama to wakubiro ryaho mwene ntwenda kubaretera ubujurizi wishemwe etso myakiraha kutereza ubujurizi bwe kandi nawe akatugambira bikore by'amagaraje ruhanga hamwihiri ruhanga byamkorire kandi no byabirataka mwikirize akabanashaki tukize tumireho ikanda misi y'abantu mbashabira no Reverend nashaba kuramisi y'abantu be is from far mwene shuware nabo yagenda atabakwire tuba twashisha kwaye reka ramisi y'abantu bacegegwa then atuhereza n'umugisha yabare wishemwe kariyo kumpereza umugishogo intwara umugishogo kuramusiya abahereza batayibanje kugira munonga bimbirwe akidikoni obusaba dikoni wito wahumura venare Reverend Samuel Mugabi na Bishop wito bureberezi wito barwezori indamusiya abakurista y'umwena abo burisa bwahumura kandi umwe bari no kumpa facilitation kumore ngunyiza TV West muhanta facilitation baramusiya indamusiya abazire banje tatana mawe mugurusi nyamuze Joshua umurishagazi byisingoma mugomboro ryoza indamusiya umucyara wanje tinkayobwa uwishimo mbasi so buhereza uwishembabazi Evas Mazara kaka mwena nimbara musiya mu district y'Igomba mu kigezi kama bampera umugisha eke yindire mu yo wishemwa Aroni na mutayi wanje mukuru wanje Obeda inamasiko mwena nimbara musiya mukama yongere ku bampera umugisha bwenu reka tushabiri hanga yitu umugisha nitutoshabira umugisha mukama imigisha yoner gahori ergo muyigoro neshuma umusomu tongera kushaba nguyo hanga ohereza ihanga yitu umugisha ohereza mbezi bihanga yitu umugisha ohereze kanisa ya umugisha gujibaso kuhereza ohereze abana ba umugisha ohereze TV West na staff yone ya TV umugisha abo buherezo ubu na yatayimo yo kutereza kugira ngo tubase kurira ikigambo cyawe ubwo mugisha gwarahanga umushobozi wa byona tatito umwana umwe yakwera ngo bari mu mwena baryo uko bareba TV West ngo ba TV West ngo bayihanga litira Uganda hari yangendo gubebe mbere gugumeho ubutaruturgaho hati nebero byona amen. Yabare mbyanga Reverend kandi of course twakusimanye wo watunganye umugisha twikirize tumireho nitugarukana icweka cyo bujurizi kabisa.